Niklaba mayra mangal yaudaba Chatlasirani aibo Chatlasirani maphamduda Singja mapul marakta haksang polang thamlaga kokladra punsigi awaba Kanglaba pukningi ingkholda hauriba mari sattaba hawai matonna Punsi chara phaduna pukthan mangamlaroi awaba kokpa ngamlaroi Adungai ningsen selungba maning thosana khya school ga yamna chanaba marupni matamda lay marembi oiramba sudesana aduga matamdugi ningsen gi loina bi oiribi thamba chanaba marup natrabaso mapuroiba singi ahenba lamchat makhoina pamde miramdagi mayai kabani sapusillaga mi phawba lona hatlaga makhoi maning tawbani lona tawramba karbarna marai no manomagi chaitharaklabada tinaba mi singna luikhamda tattana hai mana maram oiduna punsi manglaba imungi mi singna tattana taksi solaga chaiba hore naram satunani nasaduna mi manadriba nangna tawriba phattaba singdugi papni paptuna nangsu punsi chupa namittagi na pi kangdana lenba oyo paptuna hiram khudimakta nangi maithiba khakta oyo miyoi sing adugi akanba wahaigi asauba luikhamna machada phudoi machabu uraga mana tawkiba khuding mitmangda phanpan songthoraklaga mabu hing taibang ot khoraklabada leifam khangdabana pikliba machabu mitmangdagi lapna thamninglei ngasi su angangdu sagol sangdagi phuduna pusilei makholu tabada imungda leiramba thaba prabab chenthoraklaga mapurebagi khuttagi machabu mullaga mathada konsili Karino tawbi isibo masa sonba angang sida karino baba na tawbi ise madogi angang do sirga ipen gani aina konunga pigani haidana thamba sagol do mana losinkhre yam phattaba machani lot kan piro mabu mangan khraga ai wakhal nungai gani sagol do kadai da thambra khomdrabadi hat gani thaba hande ngasi khakta natte macha sigi maramda khatnaba ngasi su sauna mapuroibada chin khumi Ichana pamzaba sagol simadi babasu thambiro atopa sagol su yamna leiri pirabasu atopa piraga loire phanamo konungi wa oirasu sana khyabe amana hairakpani hairasu ichasidagi henba kari leige hek pokchabana chasida karigino asuk minungsi leitana tathita oina tawbi ise mana kari khange apokpa mama ai phawba masak kauraba angangsena sagol dodi kawdo makai sana zabane na chasidagi michaduni henda lubro ai karisu taningtene Nasa angaw basu wakhal tahalo mi oina hingdrabadi hinglaga kari kanagani aigi mangda angaw bana cha thamgano sagol du huren konung du pugani ai ba sumna wangang halaga kari kanagera wahai du hairam laga sauna changkre mama mapa laungnarakpada tingak leplambali yobu tamna pamkhari luikham machano pabuna nungsina nalaga pusin khebado pi ira chena yenglamlaga thaba machano pili yenglei Kirup lepliba machagi mangda tapna phamtharaklaga nokmi machagi kokta nanthabi icha thoibi icha bu sagol machasi pamrani angang du makok tapna nomi mase konungda puja khrasano isagi dine imana masidagi hina phajaba malaige do kadai sagol do nangna kadai ta thamlami imada hayo Angang do ngamloi haibako makok na yet tapna hai mapana phuduna purakpada tusinbagi machinbal machado tattuna I khaji thogle thaba mapido khanglaga matin tapna yorsili karigumba sagol do puthorok trabadi mapuroibana lan tawraklini khangmana machada tapna nungsina themi nanglo lamma maphamdo adu khaktao babana haibada piroisi imana lotke Moi kan amtana fangloi da mafamdane isagi sagol do lotke lao nangna sagol lamma mafamdo imaga chatsi mapurebagi saptra kibana thaba machada minamle adobo mamana hairibado achimbo oina khallaga makhut machaduna mamagi makhut paiduna chingli thaba tung ine maningthom adom da phawdoklaga chingduna purakle chingmai amada kumtharaklaga lasing thariba adom da lakle Madugi hek nakanda usan kung nahobo maphamdogi asukpa mafam amada puraklaga mamagi makhutto tapna thadoi
ꯎꯔꯦ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯊꯧꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯎꯆꯥꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯀꯥꯕꯛ ꯀꯥꯕꯛ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕꯗꯣ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯃꯇꯨ ꯏꯅꯥꯟ ꯅꯥꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜꯗꯨ ꯆꯤꯡꯂꯒ ꯇꯞꯅ ꯅꯥꯜꯂꯤ ꯊꯕꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯣꯛꯄ ꯁꯒꯣꯜꯗꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯐꯖꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯍꯥꯎ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯄꯤꯖꯔꯗꯤ ꯆꯍꯤ 20-30 ꯍꯦꯟꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯅꯤ 이차가 지연종도나 사나미나바 사골시 하잉다기디 닝테 마차싱기 사나봇 오이크라니 빈데다코 이마기사나 이차기다막 그리스 도바 ngamdabase mama na nganglibadu tai maitai-lon ngangba haisadabu khaktani mina nganglakpadi ma gyan taba ngamni wahaiduda yaningdabu ullaga prabab chensilaga sagoldo paiduna lepi apekpa maithongdudaki mapi leptana sintharaktuna makok naget uru onglaga yaroi haibagum sagoldo koli thabana tung onduna yenglubada luikam nupa ani ahum punduna lakle magi nupina chatkibado masu uhoduna matung inabani mana khangi thabana mabu kibana sagoldo pithorakani haiba luikam yoksilakpada thaba changsilaga machawa pomkhali angangdu khonjel thokna kaple mamagi mathadagi thokna bhotne thaba machabu chena konsilaga kappana to pai leite sagolduna yaningda chatkibado thamoina sokna kaptuna yenghowi chen chongduna sanaminaba sagol machado wakhal tadraba mana yamna khoida zarure mukningsingba amuk kakthokpa magi honabani adubu uramba khuding kakthokpa magi wakhalna sagoldu pudi kawkhide pap kaya tawruba thawaiduna nakongda tathiba wahai kaya duna luikham mimana dabu oirakle wakhal khanthaba ngamdaba apha phattama sa khanglaktrabada hek boksaba machabu mangkhraga magi wakhal santi legani haiba pukningna chapyungna leptuna machabu pharaga mafam khangda purakki nongna imam mamlaba numidang wairam ama konungda chak thongluraga magi khuntamna halakpani chawba matamdudadi mathaudu numidang khakta purammi numidangi luk hauba loiramlaga khuntamna halakpani pikliba macha nupi amadi magi nupibo madom hundokpa pamdabana thenglabasu thengna halai bus parking dagi chumring sangalakpagi lambida soroki mataida cheliba lokhongdu yorakpada chawba chatlambadu chapleplaga tariba khonjeldo karino loksinda bonai ising chen tharakpagi makhola khanna amuksu tapna chatpa howi adubu natte apikpa khonjel amana nahirakpagi khonjelni naklet leiduna ko yengli karishu ude lokhong manaktuda khajiktang changsilaga yenglubada ure apikpa angang amana asibugum taaduna leiribado chawba prabab chensilaga angang du konkhatli nak yetta koi leiduna yenglaga chimalda pakhatna karino toriside mi leibasu ude aikhoi khungi angang sumande masibu soiduna lokhongdu taslibra natraga haiba wahaiduda chaplepi mana khaliba wakhaldu oirabadi chawba tu sungle angangdu thuna mak pomkhatlaga hobe mayum tana chelakle nongna tagup suraba mini chikchiklaba lambiduda chelakpada kanana mabu hoba kanana lona yengliba madu karishu handa yenglamda mayum tamna chelakle halaklaga warol pumnama magi nupida tamduna khangalle chawbagi loina bisu mathasana angangduda yengli karino hosik tawgadabasibo chumnatagi mangkhibani hairabadi phare adu natan angangsibo kana na pharaga siri haiduna hundoklamba oiradi kamdongni khangdi mema angangsi makhori lakhatpiram male asok apan mun amukti yeng gyan phajana tadribase tana bonase ibemadi tumkhrabra aiga sanarambadagi tumkhrabani kadai angangdo engonda piro oh asuk nungsiba angangsibo onthokna minungsi leiteda chawba kari toksigi khale wakhal khanna mathanda sole aibu konungda pau pi hobana sunggadra piragana hosipu karamna konung yongna chatkani aina khali basina chumlabadi lakhongdu lalaga chatpada khudong thiningai di oiri
ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤꯉꯩ ꯃꯤ ꯃꯇꯥ ꯇꯥ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯊꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯄꯨꯡꯃꯨ ꯃꯨꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯠꯇꯨꯗ ꯇꯥ ꯇꯥ ꯀꯥꯈꯠꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯨꯝꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯈꯪꯗꯣꯛꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯈꯠꯄꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯀꯅꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕ ꯁꯥꯔꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯀꯣꯛꯇꯨ ꯇꯞꯅ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯝꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯤ ꯑꯃ ꯇꯞꯅ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜ ꯋꯥꯡꯕꯗ ꯂꯦꯞꯂꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯑꯐ ꯐꯠꯇ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯈꯤꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯨꯏꯈꯝ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯏꯟꯊꯨꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯨꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯁꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯁꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯟꯗꯣꯛꯅ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯇ ꯍꯇꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ ꯂꯨꯏꯈꯝꯗꯨ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯉꯥꯏꯔꯝꯗ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯇꯨꯝꯍꯧꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯈꯠꯂꯤ ꯉꯥꯛꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯏꯈꯝꯗ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯏ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯂꯨꯏꯈꯝ ꯆꯥꯎꯕꯗ ꯁꯥꯎꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯊꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯎ ꯅꯪ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯣꯠꯄ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯣ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ ꯏꯇꯞ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯨꯏꯈꯝ ꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯩ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯎꯗꯨꯅꯁꯨ ꯆꯥꯎꯕꯕꯨ ꯐꯨꯔꯨꯕ ꯍꯥꯠꯂꯨꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯔꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯔꯣꯏ ꯈꯪꯕꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯂꯛꯂꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯟꯗ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯆꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯇꯥ ꯇꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯨꯏꯈꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯒ ꯊꯥꯔꯝꯂꯤꯕ ꯈꯣꯟꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯗꯤ ꯏꯉꯛ ꯉꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯌꯥꯅ ꯂꯥꯡꯒꯣꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯕꯥꯕꯨ ꯂꯣꯟꯅ ꯎꯅꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯈꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕꯗ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯈꯕꯔꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯈꯣꯡꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯏꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯨꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯗꯤꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒ ꯁꯤꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯎꯔꯒ ꯆꯥꯎꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯥ ꯇꯥ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯤ ꯌꯣꯝꯃꯨ ꯃꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯅꯕꯁꯤꯡ ꯁꯦꯝꯂꯝꯕ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯆꯥꯎꯕ ꯇꯥ ꯇꯥ ꯐꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯁꯣꯟ ꯁꯣꯟ ꯍꯤꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯍꯪꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯥꯎꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗ ꯈꯕꯔꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯄꯤꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯏ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖ ꯍꯧꯖ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯕꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯐꯤ ꯌꯣꯝꯃꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯩꯊꯕ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯥꯡꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯀꯅꯨ ꯃꯦꯝꯃ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯕ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀ꯭ꯔꯤꯄꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯣꯛꯁꯤ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯠꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯦꯜꯂꯝꯗꯦ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯥꯞꯂꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯗ ꯃꯤꯅꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯃꯔꯤꯅꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯨꯏꯈꯝ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯝꯂꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯠꯁꯤꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯆꯥꯎꯕꯒꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯨꯕꯗ ꯂꯨꯏꯈꯝꯅ ꯃꯥꯗ ꯅꯠꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯂꯦꯝꯅ ꯊꯥꯔꯔꯣꯏ
ꯂꯨꯏꯈꯝꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯂꯝꯂꯥꯛꯂꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯃꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯁꯝ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯃꯆꯜ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ꯫ ꯏꯪꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯆꯜꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯅꯕ ꯁꯝꯕꯜ ꯆꯦꯠꯅ ꯈꯥꯔꯒ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯇꯔꯛ ꯍꯤꯡꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯕꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯊꯥꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯒꯅꯤ, ꯀꯥꯎꯈꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯃꯕꯨꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯨꯝꯄꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯇꯅ ꯃꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯇꯞꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯣꯟꯗꯨꯝ ꯃꯣꯟꯇꯦꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯅꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯗꯕꯇꯅ ꯅꯁꯔꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯟꯒꯗꯧꯔꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ? ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯄꯥꯃꯛꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯂꯦ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯇꯅꯧꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅ ꯆꯩꯅꯥꯗꯨ ꯀꯔꯝ ꯈꯥꯡꯒꯅꯤ? ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯔꯕ ꯇꯔꯪꯂꯕ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ, ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯑꯩ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯅꯄꯥꯅꯤ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤ ꯃꯦꯝꯃ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯦꯞꯈꯤꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯛꯅ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯥꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯤꯔꯝꯗ ꯊꯝꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯆꯥꯎꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯧ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯂꯣꯠꯄꯗ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ, ꯑꯌꯣꯛꯄ ꯃꯆꯥꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯣꯔꯐꯥꯟꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯆꯥꯎꯕꯅ ꯇꯅꯧꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯒ ꯍꯤꯡꯂꯤ, ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯅꯥꯊꯩꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯪꯂꯤ, ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ, ꯊꯃꯣꯏ ꯃꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯇꯨꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ, ꯐꯠꯖꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯃ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯔꯩꯗ ꯂꯨꯞꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯒꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯀꯥꯏꯍꯟꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯆꯩꯔꯛꯇ ꯊꯣꯠꯅ ꯀꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯇꯥꯔꯤ ꯌꯨꯝꯊꯛꯇꯒꯤ ꯍꯩꯊꯔꯛꯄ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯅꯣꯡꯂꯤꯛꯅ ꯆꯨꯔꯤ ꯇꯥꯐꯝꯗ ꯌꯩꯗꯨꯅ ꯇꯥꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯐꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯑꯣꯠꯄ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤ ꯃꯄꯩꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯂꯩ ꯉꯥꯅ ꯆꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯩ꯫ ꯃꯨꯁꯨꯛ ꯃꯨꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯅꯨꯡꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯏꯃꯣꯟ ꯃꯣꯜꯂꯕ ꯃꯣꯝꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯍꯤꯞꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯦꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯉꯧꯕ, ꯑꯃꯝ ꯑꯉꯥꯜ, ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯇꯤꯡꯈꯪ, ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯥꯔꯤ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯂꯩꯗꯤ ꯀꯜꯂꯤ, ꯎꯅꯥꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗꯨꯗ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯒꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯑꯅꯥꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯣꯔ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯗꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯇꯞꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯈꯨꯠꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯂꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡꯂꯥ? ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯁꯦꯟꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯥ? ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ, ꯈꯟꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯀꯌꯥꯗꯨꯗ ꯇꯊꯛ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯦ꯫
Hana ukiba mami amatta mimangda uraktrabada mipaiba gi ningsar sor holaga nakanda tapna yenglakpani. Adubu ure uningdaba saktam ama mikup amada uningdaba saktam oikrabaso ngasigi mikup sidati saktam sigi matingna wakhalda mangsilamba nonggi mapaibo haidokiba nongsabi saklon laurere. Mafam khangdraba magi wakhalna ihan hana uba saktamdubo munna yenglamlaga marik marik sintharak papigi irik ado asum chawkhalaktuna khonjel thokna kapthorakle. Atuguma saktam ama nupidudagi ugani thazarutraba nupaduso munna yenglai. Mabu yenglaga kapliba mityengdugi marumda wahang kaya ma yauri. Hainingba wahai kaya phumduna leire. Mahi chelaba maithongdo yengpadamak yengbada napalna yomlaba nupa oibagi thamoiduda igi nongsubagumna chaina phawraktuna pairamba nupigi kutsado khangching singsilaga mathada tapna konsile. Wahai amatta haiba ngamda mathanungda pena kaplibi mabu makokta tapna na thabiraga ingna tapna haire. Kanano angangi mangda laklaga tamnarise? Kanano nangbu manglakna halise? Asuk thamoi sukna kafanba hayo kanano yambung mo khang thudik luge.